Lauvi inga ia whai lea ma taulanga whamanu taulanga ia langona lalo palabutong. E mua no ufatulou le maola o le fale nganga. O le fioanga e fio ai le tua soifua e u le mana malona malosi umalava. O le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngangsa. Amene. Atalo fatu i le nganga whaloalo, i le paia mawalunga, o le tatu ekalesia, o le worship center i Samonei, ma le lalangi atoa. I o lau fionga i le apostolo, to utalo lii malfaltua. E pa ia mawalunga o tūlanga tofi, wha tūlanga ina. Wa le fio le fionga i le suiteitai. Ma ave ese o tō finga, ese. I ona tūlanga tofi a wale kalesia, i Samonei mātunu mamau. A talofa atu foi le pa ia mawalunga o wha whenga inga taulangi uma, o le ekalesia i Samonei matunu mamao moutou falitua. A talofa atu fo'i mata fale ese, tainane i tu tino fatasi uma i sunga i lia o a oto i ina, ti a kono matulanga tofi, se ia o ia tato whanau pele. A muli malai se fatalofa whapitoa, i le tato tina, le tausili le fionga le apostolo ia vidiamu mafoe. Ina ma le whanau. I lau anganga whaaloalo te tūla iai, pai masui o le tātou whainga malo fitfilia, i si o tātou atunu.
E tali ai le bala au whaaloalo atu. O te o mai e whai se upu whaala e au. Ona o le whau unga a le tātou kolisia o ino misionare tu inatu tale lei nu ese. A tu loa tuai ma malu whaal tale lei. Malu whaale ma lo tainane ma malu whaale atunu. Pa ia wainga ma latu tama mo latu wainga. E usonga tu mo mapule i tu au ma la taua. Ai ngai le tai ma le vaa o fonti. E mata fele fele na tātou whasira whainga le nei tai au. E le ngata i le whaawina o e ua mawhai o na whaataunu ina lo lātou tau mawhai le aonga misionare. Ai o le urua i taimile nei, o tūla i atua i o tō luma ina ua vea au na Tauta'i o le malo. Lima suruiva tau sanga taluai, sa au tali ai le papti songa o le whaoltanga ina ua ufana o mai le o langa nei. Langa whale kalesia, ma le tātou tali eina, o Yesu Keriso o le ala upumoni lo tātou wolanga. Tōlu surulima tau sanga taluai, tātou e whaafowina il ma maftanga maleli. Ina ua tue whaamanatu le ala upumoni ma le ola. I le tali eina o le li e vea ma li im whaola. I le aifianga i te tonu le Worship Center, Youth for Christ, ma le waiwan, i Samoni. Lua se lau tau sanga taluai, na tau nu mai ai le tala le lei i Samoa. Tai ao ia na valo ia o tātou mātua. Ina ua sau noa le tau sala o pāpā ia na whanua mali e toa, ua umao mai ua malo. Ai sau e whaatalitali langi se ao lo malo. Tai ao ia e fia o lo puna whanau pe li taimile nei. Tā ngiu whengai maleata, whaleu mautuangiangi malai ola mana whanga. E iai fo i male tae ao le tātou e kalesia o le Worship Center. O le tae ao le alanga fia ma le tātou telitonunga. O lo tātou tatao pe le mo le ala i le alofa ma le anga le leio le atua. Tai tamai le tātou savalinga. O whea lava tātou te ngaru e ai ma iailu tātou wala wina i le tātou o langa nei. O lo iai pe le wha malunga ma le wha manianga le atua mo tātou uma. Au le nganga wha aftai le tae au le nei o abanoa me le au maua. Ina ua wala watu le komiti whaapitoa, e whionga le te whono. Whionga ia pasta, e Piriano Paulo. E meise le komiti whaapitoa o te o mai. E whai se upu whala e au mo i lato, ua whaawina i le aso le nei. O le moe metinga ma le fatu na tutō. E le fionga le apostolo ia vidiamu ma foe ma le faltua ia la vina. Ina ua asa le wha moe moe. E wha fefea o na tutō le fatu ia tupu maola. E ngā luenga le atua ina ia le ngata i Samoni. A ia o atu i tuli inga o le lalolangi. Ma le wha laute le ino le upu o le atua. Tau mwhainga le i whainga tā le ngana asa i pōpō ngā.
I le tango lima, ma le tango oa, ona o le uti o le whasoa. I le tau amataina, o le aonga whakerisiano e muri tai mea sa iai o tātou matua, i le lua se lau tau sanga taruai. E tātou te o atu inu ese tala i atu le swafo le atua, ma papatiso atu i le swafo le tamā, le alo ma le ngangasa. E tai o leo mai tauina i le tai ao le nei. Ua lua se fulu ma le wha tau sanga taruai. Ua tupu malau ola ola le fatu na toto. Una whanau mai iai le fia ma le anoa noai. Ua tupu mai e tamari i mwhai launga wo o i tātou whanau pele. Ua whao ngā ina o tau le ngā luenga le atua. A wā le whe au inu ese. Tau tātou lewa ai ai le whaalongolongo ti ngā. Ma whainga tā o le savalinga aisea. Tā telefo i upu matala. Tā telefo i lutau. Tele le wha vai. Ia ma tele mea tau wau na mauai. Wha atu ola mo ngā luenga le atua. E tai o le tai ao le nei. O tātou wa ai pēa le alofa tau muli o le atua i le tātou wa onga tu spaia. O lo puna whanau pēa le tele ma le anoa noa i o i latou. O lo ofo ina pēa lo latou soifua au auna. Mo le atua i lona fina ngalo. A wā le wha wina o le fatu na tuto. I le tātou ta mā ia viliamu ma le tina ia lavina. Ia whai lea ma tau langa mo le atua. O le tātou whesota inga wa la lata whale ka le sia. E le whaingofi. O wafo i eili teimi e tā ili e lava le tangata i lona manatu malana mau ni tā upsisili. E ei fo le teimi tātou te tausilia i o tātou i tūtau langi mo tātou manatu whale tangata. A le upua ia le atua. E sao masanga tonu e le whai tu au. Ai tuua tu lava i le tangata lava ia. Na te whaasoso ina i lona langona ma lona manatu. Malana mafutanga ma le atua soifua. E le tau masina le tātou muli tai i le whaavai papa na alaina mafua na o maili tala le lei Samoa. Lua afe, lua sulima tausanga taluai, na tātou whaalongo ai le tala le lei. Na tātou whaalongo ai le upo le ola na fola, na amata mai au pāo Yerusalema. O moli mai ai le wheau. Ma le talitonunga o tātou mātua na valo ia e iai le tu waso e o mai iai le atua mai le langi. Ua se lau tau sanga taluai. Ua uru fale mai le tala le lei Samoa. Lea tātou te vaai. Ua puna pea le vai o le ola. Tonu o le tātou atunu. I le mai tau ma le vaai al whai ngā malo i le vai tau le nei. E leo to e whai ngofi e le tātou savalinga. Wa mana o mia le tutu whaatasi ummo i tu tino le tunu. E wha malosi le upua le atua. O wā le puipuia o Samoa atoa. Wa mana o mia ai le lalango ale atunu u le pule mamalu ali in whaipule. Wa mana o mia ai le tatalo ma le whaapaieina o nganga umo le atunu le tulanga whale nganga. Ma la lango whaatasi loa i le tātou whainga malo
ona le pine lo lea, ona manuia Samoa nei malilumanai. O tātou vavai a tāta whasia, o ngalu whatio o mwhaafita uli wo o mai tātou watunu. Whaafita uli sa tātou le masani ai. O mea au leanga ma mea mata ngā. O le whasio ti tangata, māmionga le ti Apollo waso sofa ai. O tātou si o manga o lea sa tātou no nofo, ma o tātou mai tau le tātou soifua ma leola. O le atua, o le ala, upu moni ma leola mo Samoa. E le vale ai, le whaavae na whai o tātou matua, o le a. Whaavae i le atua Samoa atoa. E tai wa tātou vaai le nei tein. Pai ngatā ma puapua ngā o le tātou savalinga. O le o te whaingofi. O lona winga le mamalu maua lunga o le tātou e kālesia. Wa te tau o na tātou tue wha malolosi. Tau na tue wha atu le whangā. Tue talatala le la afa ma le la whana. Ina i o tātou mautinoa, o lo malu pui pui le tātou sāfo lau, ma le tātou fo launga le tātou au ngā tupulanga. O le whātulai mai o le tātou Aoga missionary, o se tūlanga siri lea o na tāua e la lango ai tupulanga o le tātou watunu. I le ngata i na tātou fia tātou tio su ele poto salalau. Ai sili ai o na tātou su e le ola e whaavavau. Ina i o tātou loa o i o le taunu unga lea e whaavavau. Wa o mea i lalo nei. E ngata i lalo nei. A o mea lunga tātou te iaile ori sanga e whaavavau. Ma o le tā ua le nā, o le whaamanatu fo le nā mō tātou umani nei aso. Mori aile nganga whaaftai tele i le tō whanae, i le tātou i Kālesia, Worship Center i Samoa, ma le lalolangi atoa, ona o le whaatuwina o le tātou Aoga nei. Tauta'i mai le mō le ala. Toi puti mai whausanga o le pā ni sala. Mō tātou wawa ai le wholaunga. Ina ia aua na i whao. Tātou sa. A ia e pēr le wao manu. O le mea pito i sili le nā na whātāua nei ma le lumana. Au alu pele tātou soifuanga ma leo langa whakerisiano. O te talitonu. E le tu lafo ia le tātou malanga e le tua. Leanga o le tunu ua umana whaamanuia iai le tua mo Samoa. Paulava leo le whaamanatu mo tātou uma. I o tātou loto te tele. Mo tātou whaatua tua pea. O lo soifua le atua o le tātou mataisili. Le tue whaingofi e aso nei. Wa avea le me se me sao. Wa avea le mea leanga ma mea le lei. Wa suu malie upu matala e whātou sinai. Lou le lifa atu le pau atu le wha le tonu. Fuala au wha saina. Sawaina, whasioti tangata, ma le tele ma le ano noa i o whaafitauli. Tātou te le mana o mia mo le lumanai. Whaongaina foli nei awa no tā ua, la ufionga le apostolo, to uta ma le Kālesia, malu maua lungo le Kālesia i o na tulanga whalupe.
ona o loutou pale whengai a wā le ngā luenga le tua si tātou atunu. O tūlai mai o le tātou e kālesia, tolu sfuru tausanga te luai. 2 sfuru tausanga te luai. O le taimi o le ngā lala o Samoa le upu. Le mwhai eina ngalo le mawhitanga. Ionga le apostolo ia Viliamu mafoe. Ma le whalitua ia la vina. Ape nā foi le paia mawalunga o tau fionga o tau avel tatu e kālesia le nei taimi. Aisea, sa te le sao i le atunu. E lo inga sa iai Viliamu mto filau. E lo inga sa iai Viliamu mto ila epa. E lo inga fo sa iai ma Viliamu o sao whapito. Se ia o mai te nei whiriwhiria wile atua. O te tūlai e tau ape le tunu. Lua sfulu tau sanga taluai. Ta mawai foi lo wa no te tūlai o fa solo tatu e kālesia nisi foi o lalafanga. A vea uma sui fonga feta lai. A vea uma fonga feta lai. Vea uma ministerial kapeneta. Sa maua lo wa no mai pe Viliamu surfer talo. Tai al nei. O le wo tūlai e vea tai o le malo. O di ele nganga fa tele. Fa alo mai e lau fionga le apostolo. Aftai loutou te talo ma loutou tapo inga nei te mi uma lusu tau sanga te luai. Le whaingo whir savalinga. Ui pupua ngā mwhainta, lui tau o leo langa. Tele whawhi tauri. Au le aola bea i o le tua. Le woto sisi le mai leo te tū atu i lunga nei. Sa tu fo ia o i lalo le lua o le ona. E tu atu i lalo. E mai manu fe ai eto o manua. Pusi o manua. E atu i le tua. Le tua o e pule lo wola. Vaita lialti a Paulo mo lo tino. E auto vai mai lo vai. A nutiri. Talu whainga malanga. A tu pule o tau. Lo tino le na a fia tata. A fia tongia tongi. A o lo wola. E sa no to pa i mai ai. O se lu i tau ma o to uma le a whau. I o tau sauni lau tau taulanga mo le tua. I o tau sauni lau tau taulanga mo le kālesia. I o tau sauni lau tau taulanga mo Samoa. O fele maua lunga te o iei o tamali anga i e manatua taulanga na whai le tua o le a tau sa taulo. He came to serve. Iau tō manatua, se auna mo o tau. O loutou walawina, iau tō tau tua le atua i me uma. Wa iei le asol nei mal whamae. Whamanuia le atua i lautou whaunga. Whamatala au tō fufonga. Whamatala lautou waai. Whamatala lautou whautautanga. Po whea lava le me la autou wangai e. Mori le nganga whaftai isi fo i mau whau ngai fia wa uma. Lai ma ua la e la lango mau nisi atunu ese
Wauto e ofo louto wola mo le tunu. Ofo louto wola mo le kalesia, ma ofo louto wola mo le ri. Ai se a ele pini awani o tō maso salo. Lafo louto maa ma louto maso salo walo soifua le tua. Ia, mori le ngang whaafitai tele, balu vai aso uto i New Zealand. Uma tuia fo mai ese esen ta tuia ia. Mo walu le wheelchair, o sa vali to. O te ia o valu se tau sanga o lo soifua. Fast forward le mea. O le vaenga na whaavai ia ue le tua. Ina ia wha malosi pia na ngā luenga. Ia leo o tosi sira mai, kere kala wha me walengi o vai o ka kipi o vai. Wha malo toto. E mori le nganga wha fitai. Tai lau whionga le Tauta'i o le kalesia. Hawhi o atu mtalatu au whai le talo wha manuia. Mori voi le nganga wha fitai o tatu i kalesia umalava i New Zealand Worship Center. Ele iai se aso sana misi. Atu lau wha mantunga al whanmai. Atu le wha malu si au. Ia pasta sepi ma le kalesia. Ma le talo wha manuia ia vave ona uto e fo i mai Samoa. Tau tua al tatu atunu. Ia le lau usau a tau anu whaiteti. A le so ma le wha moe, mo mori le nganga wha fitai ta penanga umalava. Tato e kalesia i le tato wa ongane nei. Ono sai, loto tele, a palpale, o tato sava vali pe iluma. E le vale le fatu tuanga, le vale le fufuanga na fai, le fionga le e na taula mua, e meise le fatu wina o le tato wa onga, le sunga le apostolo i aviliamu mafoe. Au alfa moe, ola. Mo le whaawawina o le tatu wa onga tu spai. Ia, lau whionga i le li pule. Pastor Dr. Matamua. Ia, maua pēr lou lava papali. Maise le tatu board. Sunga le whawhengenga taulangi. Ia leuli e Riko. Maise lau sunga le whawhengenga taulangi. Ia la yasa mo nanu. O asa au kuso, ia aua tau te pole le tau tal sanga le se so sanga le malo, le la fai. Le tatou fai ngā malo, ua whaavasenga le komiti, whautua, whapitoa, a e kale sia oma i Samoa, e whautua ina le tatou malo. E iei uma, Tauta'i uma, o e kalesia uma, kerisiano i Samoa. E o tātou toi o mai whaatasi, e whai whaatasi le whautuaina o le tātou malo. E awane i ai se whaalapo putonga nao ni vaenga. O ai uma Tauta'i o e kalesia uma i Samoa. Ua whaatuina le komiti whautua whaapitoa le nei e iai ma le Tauta'i o le tātou e kalesia. Lona no foa e whautuaina le tātou malo. Awa mata upu uma whaaleanganga. Mo le whaasolonga o le tātou malo mo le lumanai. O uma na tu mta manga le tātou malo so soani ese. E whautou whaafonga wa Yeso soani ave ia Aoga mata, kolisi, taulawa universite. A uta ua le whaamanatu le tai aole nei, e tauna Yeso soani mo Aoga whaneanganga, e iai le tātou Aoga nei. Ia, lafo mai ala ia, o le whaatuatuanga, le au tāpenaina, whautuanga, ma le pepa le kāpeneta. A whai o leo ave i e le fsosani tūlanga tau Aoga i la tino. E ua tau fwoi ta pena tūlanga i Aoga lane nganga. Ia. Ai o le a mata me ia matu pere ne yaso. Se ma fsosani la titi e batue.
Mam, di mafeta la e a mata il suo soni. Moltate wao. La pasta. Avete il ia pau ia e o le pea. Si me la titi a mata ile tangi sal te fono mal pula on. A talo. Ono sa il talo e oso alei o le fak. E o pe o tu vai aso le o Moses si manu stele. Ia alofa mai le tu put tele le nei aso. Ia man malu maulungo o tatu e kalesia di ia le tua o tātou wheloa i mga awhtau ola ma mga awhtau soifua i le nei whale. O le whale na whau wao, whau pō, ma le moi mitinga. O le whale na tātou na nau mai iai ia pei o le whale na ia moa. Ia lau i ula e pō utoa. Al tala viliamu, le whale o le tua. Tale fe mai pau ilo na fatu ai lau ilo na toto ala ina mafu o na faile mota nei tatou fa wau talo ana pongi ma talo wa i nei o le fai mai tau nu mai ai taimi tau nu mai ai taimi il si tianga mo tatou talo la ia ma le tonu ma le fatu tua i le tae ao le tua tau nu mai o tātou loto manga. Ia manuia lau whionga i le apostolo, Tauta'i, ma le faltua, tulanga tofi uma o le tātou e kalesia i on tulanga whalupe, pa ia man malu whawhena inga taulangi uma, pa ia o e kalesia tai tota si uma i samo nei mātunu mamao, e mei se fol whafonga tāpo i mai o tangata loto uma o le tātou e kalesia, worship center le lalolangi. So i fua me manuia.